saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 1:30 sya wĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ikonyonĩ inya sya nthĩ. Mevo maũvoo meũkonia maandamano ma mũthenyanĩ wa ĩoo vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Ũmũnthĩ ngũlilikany'a kana twĩ mũthenyanĩ wa Wakana, matukũ nĩ 26, mwei nĩ wa 6, mwaka nĩ wa 2025. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na CS Murkomen kũweta andũ mbee wa 10 nĩmowaiwe ĩoo maandamanonĩ, Kindiki ayumanĩa maandamano asu. Atongoi ma ũlei kumanĩa syĩko sya ene nthĩ kũũmĩw'a na kũawa nĩ volisi maandamanonĩ kwĩ ĩoo. Mũsyĩ wa mwanake ũla ũwaiwe nĩ volisi maandamanonĩ Matuu na MCA wa vaa Billy Ndawa kwenda aki. Na President Ruto kwĩkĩa saii mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ, Finance Bill, na kũtw'ĩka mwĩao. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ, no ũtũme kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na watũma vau ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye maũvoo aa makwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV na mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Twambĩĩe. Ĩtu ya kyeva nĩyĩkumbĩlile ũtũi wa Ĩsaanĩ kũya Kakumĩnĩ Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa mwanake wa ũkũũ wa myaka 21 kwa ĩsyĩtwa William Mũsyĩmi Mũtevu kũathwa na kũawa nĩ maovisaa ma volisi kwĩ mũthenyanĩ wa ĩoo maandamanonĩ ma kũlilikana amũika ala mowaiwe maandamanonĩ ma mwaka mũvĩtu. Mũsyĩmi na ũla ũkũwetekana ta ũnaathiwe isasi itano ĩtheo wa ĩvu yake, andũ ma mũsyĩ na atũi matongoew'e nĩ nyinyia wake Victoria Mũtevu nĩmamũweta ta mwanake ũnaĩ mũuu na vala yu menda aki yĩkĩke, na o ĩngĩ makũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamatetheesye kũmanenga kana kũmũnenga Mũsyĩmi mathiko maĩlu. Kavindanĩ kau, MCA wa Matuu Judas Billy Ndawa nĩwaumanĩa kũawa kwa Mũsyĩmi na mwanake ũngĩ nthĩnĩ wa maandamano asu ma ĩoo Matuu ayenda aki ĩkwatĩkane kwa mĩsyĩ ĩsu ĩlĩ. Ben Mũsaũ nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi na livoti ĩno ya kyeva. Ũtũinĩ wa Ĩsaanĩ, location ya Kĩkũle, Matuu Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ kyeva kũatĩanĩa na kĩkw'ũ kya William Mũsyĩmi Mũtevu, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 21, na ũnaathiwe nĩ maovisaa ma volisi kavindanĩ ka maandamano ma Gen Z kwĩ mũthenyanĩ wa ĩoo sokonĩ wa Matuu. Mũsyĩmi, mwana wa kelĩ nthĩnĩ wa mũsyĩ wa nyanya, ewetwa ta ũnaĩ mũuu, na syumwanĩ kauta mbĩtũku anaĩ anambĩĩa kwonany'a mathĩna ma kĩlĩko. Ugonjwa wake ilikuwa tu ya Illuminati, alikuwa haongei, anakaa nini, kichwa yake inakaa hivyo. Sa hakuwa anafanya kazi hata yoyote. Tulikuwa tunamwangalia, saa tulikuwa tunampeleka kwa maombi huko kanisani, akaombewa na watu, na pastor. Saa kutoka hapo akakuwa, hata mbuzi yake tulikuwa tunauza saa tushughulikie hiyo ugonjwa wake. Sasa kutoka hapo, ndio hiyo jana alienda tu, akaenda kabisa. Nyinyia wake Victoria Mũtevu eweta Mũsyĩmi ta ũnaumie mũsyĩ kwakya tene atanyw'ĩte kyai, na vala ĩtina asyai make manakwatie simũ ya maũvoo ma kũathwa kwake, na ĩtina kũvikw'a sivitalĩnĩ wa Matuu Mission, vala ũnatiiwe nĩ thayũ aendee na kũkwata ũiiti. Mtoto wa huku neighbor, wa kijana wa motorbike wa Nduri, wanatujua huyu kijana. Saa kutoka hapo sisi tukaenda hospitali. Sasa alikuwa amepigwa hapo mbio, ikatokelea mbele. Na hapo hospitali tulikuwa, daktari mwenye alimchukua alikuwa anatuambia mbele risasi zilikuwa tano na nyuma zilikuwa tatu. Yu mũsyĩ ũyũ nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũmaĩva ngalama, o vamwe na kũmatetheesya kũĩva ngalama ya ũiiti na mathiko. Ni serikali saa juu ni yeye walipiga mtoto wangu risasi, akaumia, akatuacha. Nataka kuomba saa wanisaidie na mtoto wangu, wanilipe mtoto wangu juu ni yeye walimuua. O kavindanĩ kau, MCA wa Matuu Judas Mbilindawa nĩwatũma ngethi syake sya ũkiakisyo kwa mĩsyĩ ĩno kavindanĩ kala etambũkĩte sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4 kũkunĩkĩla ala manakwatie maũmĩsye. Kũu ayenda mĩvĩa ĩla ĩkonetye kĩ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũĩkĩĩthya aki nĩyakwatĩkana. Na nĩendaa nasye pole kwa asyai ala maisye syana syoo vamwe na relatives syoo, na ndyasya pole kwa ala maũmĩie makomete vaa sivitalĩ vamwe na family syoo, nũndũ ũwaĩtye mũndũ o naku mbaa wĩ o mũwau, na ũseo uchunguzi wĩkwe nĩ kenda tũmanye kana ve vandũ kĩmba kĩndũ kĩmba kĩnakũniwe ũndũ kĩtaĩte ũkũnwa, nĩ kenda in case ve kĩndũ kĩmba kĩnakũniwe na nzĩa ĩla kĩtaĩte ũkũnwa, ũla wĩmbwa e responsible ose hatua ĩla waĩte kwosewa, nũndũ no ũseo ithyonthe tũkasũvĩana. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩ o vau maandamanonĩ nĩ kana mũthenya ũmwe ĩtina wa amũika kũtwaĩĩsya maandamano ma kũlilikana ene nthĩ ala matiwe nĩ thayũ kavindanĩ ka maandamano ma mwaka mũvĩtu, yu nguthu ya ayumbe nĩyeyumĩlya na kumanĩa ikw'ũ na wanangĩko ũla ũkũsĩĩwe. Mũyumbe wa Yatta Robert Ngoi Basil nĩwenda maovisaa ma volisi ala maathie na mooaa andũ elĩ kũya Matuu mekĩwe mbĩnĩ. Ĩngĩ aimũtũla mũtĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aimũweta ta we ũnaũngamĩe maandamano asu kwa kũĩva mbũlĩli. Ndeto syake iikwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kimilili Didmus Barasa, na ũla wenda Gachagua ekĩwe mbĩnĩ. Boni Mũtĩsya na livoti ĩno ya ayumbe. Ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩla ĩkũsĩwe mũthenyanĩ wa ĩyoo, yu mũyumbe wa kĩlungu kya Yatta Robert Basil nĩwaweta kana maovisaa ma volisi nĩmatũmĩie vinya na kũaa amwe ma amũika, na maovisaa aya makunĩkĩlwa na kwoswa matambya ma kĩmĩao kwĩthĩwa maũmĩisye na kwatha amũika vandũ va ũmakwata na kũmasikatĩa makoani. Nosa mwanya ũũ nĩ condemn action ya polisi kũtũmĩa excessive force, nũndũ polisi me wĩa woo ũla etĩkĩlie, ta ve mũndũ kũvunzya sheria, polisi wĩa woo nĩ kũkwata mũndũ ũla watũla mĩao, lakini ti kũkĩta kũtũwaĩa syana, nũndũ ĩyo polisi nĩmatũmĩie vinya woo kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, weethĩa nĩmatũmĩa vinya mavĩtũkĩthya kana mavĩtũka walany'o ũla ũnenganĩtwe kĩkatiba. Mwanyanĩ ũsu nĩsyoke nĩe OCPD, nĩtũkwenda asikalĩ ala manaathie anake asu makwatwe na matwawe kotinĩ kana mosewe hatua ya kĩmĩao, kana atanesa kwonany'a threat ĩtonya ũtuma ũtũmĩa ĩvuti. Kwoou kwa ala mekie kĩu, nĩngũkũlya OCPD ose walany'o wa kĩsheria na ahakikishe nĩmakwatwa na matwawa kotinĩ. O ĩngĩ, Basil ayenda namo amũika ĩla mekĩa mĩatĩanĩo methĩwe na mũuo, vate kwananga malĩ kana kũtolonga mũuo wa ene nthĩ ala angĩ. Na ĩndĩ nĩsyoke nĩ andũ makwa ma mũika nĩme, no ũseo naitũ twĩthwe tũyĩ enhance mũuo kana tũi preach peace. Nũndũ kĩsio kitũ vate mũuo, vai biashara syĩsa kũendeea, na vai maendeeo mesa kwonekana vandũ vena ithokoo. Mĩatĩanĩo ĩno nĩyethĩwa ĩineenewa na ayumbe angĩ nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o. Mũyumbe wa kĩlungu kya Kangundo Fabian Muli weta kana ve ateti malikĩle maũndũ ma amũika na kũmothothea kana kũmakony'a maũndũnĩ ma kwananga ũseseei na ũng'ei wa malĩ vaa Kenya. Hii maandamano imekuwa, Gen Z walikuwa na nia mzuri kitambo. Sasa watu wa siasa wamechukua, mtu wako 70 years, mtu wako 60 years, anajiita Gen Z. Unaona kwa barabara mtu wa 70 years anaenda kuiba duka ya mtu. Angalia vile Meru duka zimeibwa. Angalia vile Embu duka zimeibwa. Angalia vile Nyeri duka zimeibwa. Ni wezi wanajitoa nje, wenye wameshikana watu wa siasa kufanya Kenya inakaa kama banana republic. It is true, in our constitution we have the right for demonstration. But it's not, your right ends wakati una violate ya ule mwingine. Kwa hivyo hakuna mahali katiba ya Kenya inakupatia ruhusa kwenda kuvunja duka mtu. Nake mũyumbe wa kĩlungu kya Kimilili Didmus Barasa aiweta kana ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nũmwe ũendee na ũtolonga mũuo na waĩlĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ kwĩthĩwa ilasimĩthya ene nthĩ kwothotheea ũvungu wa mũuo, na mũno mũno kũũmĩsya ala mate ngalĩkonĩ yake ya kĩũteti. And we are also demanding the immediate arrest of our former impeached deputy president, who has been on record sounding drums of war, inciting our young people against those who do not subscribe to his political ideology. The fact that most properties that were destroyed were from central Kenya, where it is perceived to be his stronghold to entrench his tribal tag, it is a clear indication that our former impeached deputy president has been mobilizing resources and mobilizing goons to descend on government properties and to particularly target those individuals, those businesses that belongs to people whom doesn't subscribe to his stupid political ideology. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ nĩtwĩtha twĩsyokethya ĩũlũ wa maũvoo meũkonia maandamano ĩtina wa ndatĩka ite vaasa. Ve maũvoo angĩ tũkũmbanĩsye ĩũlũ wa kĩla kyetha kĩendeea mbunge, ayumbe kĩla metha maineenanĩsya, na ĩndĩ ĩũlũ wa kĩla ndongoi sya ũlei syaneenea vamwe na minista wa ũsesei Murkomen. Maũvoo asu nĩmokĩte ĩndĩ kwa ũu nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwenda silikalĩ nene ĩkwate mbau silikalĩ sya kaunti ĩana kwa ĩana nĩ kenda itonye kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ ũvaĩlĩte. Aineenea kũya Kĩmbaũnĩ Mwala kavinda kala ka kũnengane syĩndũ sya kũkĩlya ene nthĩ ta mbũi, mĩio ya nĩma na tũswii twa ngũkũ, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Ngavana Wavinya nĩwathingĩlĩla vata wa silikalĩ sya kaunti kũnewa ilovia sya kũya na kũtonyethya mũtiũko kwaĩla. Brian Mwendo nĩwavika Kĩmbaũnĩ na atũmbanĩsya ĩ livoti. Aineena kavindanĩ kala wakomana na ikundi kĩvathũkany'o kĩsionĩ kya Kĩmbaũnĩ Mwala kũinenga syĩndũ sya kwĩyũkĩlya kĩũkwati syĩ vo mbũi na tũswii, Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwaweta kana kethĩwa President William Ruto akaĩĩa silikalĩ sya kaunti mũvothi wasyo ũndũ vaĩlĩte, mathĩna kauta ala mekũmbĩlĩte amũika makavikĩĩa na kũthela. Na niulize national government, mukileta pesa chini vizuri, pesa za devolution, zile functions zote mumetupatia, mukileta zote chini vizuri, hawa vijana tutawashika vizuri, tutawapatia kazi na Kenya itanyamaza. Mwandũ Wavinya ayelesya kana maũthũkũmi maingĩ makonetye mwene nthĩ makwatĩkanaa silikalĩnĩ sya mĩtiũko na ikanengwa ilovia mbeanu mavata maingĩ ma ene nthĩ nĩ kwĩanĩw'a. In the counties is where the rubber meets the road. If the national government commits itself even more to work with the counties and ensure that the counties are well empowered and given the budget the way it should be given, there will be a change. There will be a change in this world. Because Kenya ni Kenya, lakini hawa watoto, Kenya iko kwa hewa, si ndio? Kenya iko hapa nini? Chini. Kenya iko hapa mashinani, mahali watu wako. Vaa Ngavana Wavinya aithingĩla vata wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩthukĩĩsya mavata ma mũika ma Gen Z na kũnengwa mwanya wa kwĩyĩelesya kwĩsĩla nzĩa sya maandamano ma mũuo. Wavinya aiweta kana maandamano methĩĩtwe mailikĩlwa nĩ mbũlĩli, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩĩtwe kũikũsĩĩwa nduuthĩ. Serikali kuu, ni vizuri kukaa na hawa vijana na kuwasikiza. Wakitaka kufanya maandamano, kuna wa pale Kenya walifanya maandamano peacefully. Wengine wakakuja wakaingiliwa na goons. Hii nchi ni yetu sisi wote, na wale wengi ni hawa vijana. Kwani ni nini? Hata kwa nyumba yako lazima usikize watoto wako, si ndio? Lazima usikize watoto wako. Hawa watoto tuwasikize, tusaidiane. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana President Doctor William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩweekĩa saii mĩtalatala ĩtatũ kuma mbungenĩ nene na vala yatw'ĩka mĩao. Mĩtalatala ĩĩ nĩ vamwe na ũla wa kĩnandũ kana Finance Bill ya mwaka ũũ wa 2025, ũngĩ nĩ Appropriations Bill na Supplementary Bill kana Appropriation Bill 2025, kyathĩ kĩla kyatwaiwa State House mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mwĩao ũũ wa kĩnandũ wa mwaka ũũ wĩtetheesya kũmantha silingi bilioni 30 sya kũũngamĩa budget ya silingi trilioni 4.2 ya mwaka wa kĩũthũkũmi wa silikalĩ wa 2025, 2026. Lina Mũsangi na maũvoo mbeange. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩĩswe State House kwĩ suo, Mũsumbĩ William Ruto nĩwĩkĩe saii mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa silikalĩ wa 2025 kwĩtw'ĩka mwĩao. Ĩseso ĩla yĩvikĩtwe nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki, Spika Moses Wetangula, Minista wa kĩnandũ John Mbadi, katĩ wa atongoi angĩ. The third bill to receive your assent will be the Finance Bill 2025, National Assembly Bill number 19 of 2025. The bill honors Your Excellency's commitment to the nation that there will be no new taxes in this financial year. The bill sets out fiscal interventions designed to enhance the business environment and reform the tax regime, making Kenya a more competitive nation to invest in. Among the seminal legislative proposals carried in the bill include the prioritization of the Kenyan worker within the fiscal framework through proposed amendments to the Income Tax Act, mandating the automatic application of employee tax reliefs and exemptions. Nĩ vala yu mĩradi ya maendeeo vaa Kenya ĩkũendeea na ũtwaĩĩsya ũndũ ũmwe na kwaĩlya ũthũkũmi mwakanĩ ũsu twathi wa silikalĩ, na ũla wambĩĩaa ĩtukũ 1 mweinĩ wa 7. Mũvea wa ũiiti nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ nũvathĩwe kĩmanza kya silingi bilioni 133.4, no kenda kwaĩlangya ũiiti, ũndũ ũmwe na ũkwata mbau maovisaa ma ũima wa mwĩĩ. Was introduced following the approval of the estimates for the financial year 2025-2026. It was introduced by the distinguished member for Alego Usonga, once again, he is the chair of the Budget and Appropriations Committee. Your Excellency, this bill largely speaks to the policies of the national government with respect to the financing of various sectors. Ngalĩkonĩ ya ũĩmi nayo nĩyavathĩwa kĩmanza kya silingi bilioni 47.6 nzikayonĩ sya kwaĩlya na kwongela ngalata ũĩmi vaa Kenya. Hustler Fund nayo ndĩnatiwa ĩtina vala kĩnandũ kĩĩ nakyo kyavathĩwa silingi milioni 300. It is introduced in the name of the distinguished member for Molo constituency, Your Excellency. The bill, upon being published, went through extensive public participation throughout the country. We also used modern technology this time, using apps. The bill was considered, taking into account the views of the public, and passed by the National Assembly. Mĩvea yonthe nĩyavathĩwe ilovia nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ, ũla kwa oyu nĩ mwĩao wa kĩnandũ wa mwaka wa 2025, 2026. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Maũvoonĩ angĩ mavw'ana ta asu nĩ kana amwe ma ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ĩsu, Harrison Maluki, nĩmathuthya silikalĩ ya kaunti ĩsu ũtongoinĩ wake Gavana Julius Makau Malombe yĩkĩĩthye nĩyamũthũkũma mwene nthĩ ĩtina wa mbunge ĩĩ kũvĩtũkĩthya budget ya silingi bilioni 14 ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2025-2026. Atongoi aa nĩmathanaa kũthũkũma wĩa woo wa kũlũnga ũthũkũmi wa ũkava wa silikalĩ kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwakwata aki yake ya maendeeo. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ wa Kitui. Ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Harrison Maluki, vamwe na nguthu ya amemba anyanya ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmenda ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũthũkũmĩthya mbanjeti ĩla mavikĩe na kũvĩtũkĩthya ya mwaka wa 2025, 2026 ya kĩmanza kya mbee wa silingi bilioni 14, vala maweta mo ta mbunge yu me metho kũkunĩkĩla ũndũ ilovia isu siũtũmĩka nĩ ũkava wa silikalĩ. Ĩla ndonya kũkũlya mũvea witũ wa executive, nũndũ nĩtwamavĩtũkĩthĩsya budget ĩla nĩ andũ maitũ ma Kitui, nĩmahakikishe kana mbesa sya mwene nthĩ nĩsyatũmĩka nesa, nũndũ wĩa ũmwe mũnene witũ wĩtawa oversight, na oversight nĩ kũsisya kana mbesa sya mwene nthĩ nĩsyatũmĩka nesa. Naitũ ta ambunge ma County Assembly ya Kitui, nĩtũkwata speaker witũ kw'oko, nĩtũkwata ngavana witũ kw'oko, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtweka ĩla yĩtawa objective oversight vate na witch hunt, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmathũkũma nesa na nĩma appreciate kana nĩmatũnga mũvea nũndũ wa maũndũ ala makwĩthĩa maithũkũma. Maluki aneenea kĩnza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui, vala ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ mũnini wa spika Christopher Nzilo Nzioka, vala maweta kana wĩa woo wa kũnenga ũkavu wa silikalĩ mbesa sya kĩũthũkũmi nĩmaminana naw'o, na yu nĩ maendeeo makwenda kwona vaa kauntinĩ ya Kitui. Mina ũvĩtũkĩthya budget ta assembly kwa niaba ya andũ ma Kitui, na twĩ forward executive, namo me wĩa wa kũmĩthũkũmĩthya kwa niaba ya andũ ma Kitui, nĩ kenda nayo mbunge na ambunge kũla masakuĩtwe makeke oversight, masye kana andũ ma Kitui nĩmathũkũmwa vala manaproposĩte, ũla ũndũ makwendaa, na ũla ũndũ ũnavangĩĩtwe, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwatwaa Kitui kitũ mbee kĩ vamwe, nĩ kwĩthĩa vai county government ilĩ. County government ya Kitui no ĩmwe, ĩcomprisĩte county assembly na county executive. Nake MCA wa Ngũnĩ, Jeremiah Mũtũa, nĩwaweta kana mũvĩa wa ũiiti nĩwavathiwa ilovi ila mbingĩ, ayenda Ngavana Malombe kwĩkĩĩthya ũvalũku ũla ũnakũsĩtwe masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui ndwĩvo ĩngĩ kumana na ilovi ila syavikĩa na kwĩkĩwa mũvĩanĩ ũsu, ĩiweta kana wonzu ũla ũnakũsĩtwe masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui nĩwaĩle kũthĩnĩkĩwa vyũ. Vena mbesa ila twekĩa katika mahospitali to improve those facilities, nĩ kana mahospitali namo manzĩe kwosany'a mbesa, ũthĩte ongela kĩnandũ kĩtũ kya own source revenue. Na mbesa ii syakwatĩkana, mũvango wa serikali nĩ kũseũvya sivitalĩ syonthe sya Kitui County, wĩthĩe ũiiti nĩwongelekanganga. Kwoou ministry ĩno ya health and sanitation, twĩmĩa nũndũ yu mbanjeti nĩ yu mwakwata mbesa ila mbingĩ. Tũikwenda kwĩw'a ene nthĩ ma Kitui makwendeea kũ complain na kũneenea makwasya ũiiti mũseo. Nĩtwamũnenge mbesa. Na mbesa ii twamũnenge, twenda kwona ũndũ siũthũkũma in the next one financial year. Nĩkwĩthĩwa mũnasitisie, ĩtwekalye nthĩ na governor na twoona program ĩno wĩsa kwĩthĩwa twamĩnenge mbesa. Na pesa tumepeana. Amemba meiweta kana yu me tayarĩ kwĩkĩa ũthũkũmi wa ũkavu wa silikalĩ kĩthiminĩ ĩvindanĩ mavikĩe na kũvĩtũkĩthya mbanjeti ĩsu yĩ ilovia mbee wa bilioni 14. We have never failed on any occasion to do our work. Like you've said, my colleagues say, we're always the first to pass budget. So we always rise to the occasion to make sure that things are in order. So we have done our bit, and now we call upon the other arm of the government to do their bit, and Kitui will go far. Ĩ ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Livoti ya Onesi ĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ na ngũsoma maũtũmani kauta ala mwendeea na kũtũma kũatĩanĩa na maũvoo maitũ. Ve mũndũ ũkwĩtwa Stephen Mwendo yasya, "Serikali inafaa kusikiza wananchi na iwache kujipiga kifua. Viongozi ni wale wanaosikiza, wanaongoza, sio kujionyesha wao ndio kusema. Viongozi, tafadhali sikizeni wananchi wa Kenya. Hakuna mahali Gachagua anahusika kwa maandamano. Sikizeni Gen Z tafadhali." Benjamin Donald nake asya, "Wanaweka ulinzi watu wasiende State House na wanasahau kuweka ulinzi kwa biashara za watu." Nake David Mwambwa easya, "Mwalea kwĩthukĩĩsya Gen Z, kana Gen Z, mwĩthĩwe mwĩsĩ ti kĩndũ kĩũthela mĩtũkĩ, kwani Gachagua anaulizwa nini? Kwani Gachagua ni serikali?" Patrick Mayao nake akasya, "Ruto kumi bila break, hata muandamane mwaka mzima." Nake mũndũ ũnwĩtwa David Mutinda akasya, ĩngĩ akasya, "Sasa mnatuimbia wimbo wa Gachagua kila saa. Gachagua anaulizwa kwa nini msimshike?" Na ĩndĩ nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani angĩ, na syokethya na ndikwete maũvoo angĩ meũkonia maandamano ma mũthenyanĩ wa ĩyo. Tũkathi vasa. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kyaku itweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea. Ethĩwa nĩwetae vaita, ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũa mboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa thanthatũ twĩ Makĩndũ New Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 20 twĩ Masakũ Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya na ndanamba ũsonga na mbee maũtũmani o mavũthũ. Ve mũndũ kwasya, Gachagua is a financier of the maandamano. He should be arrested and explain why people's properties were demolished by goons pretending to be Gen Zs. Gen Z are good, doing good, demonstrating lawful, but goons ndio shida. Ũsu etwa Mũthui Kĩng'ang'i wa Kamũtĩsya, na ĩndĩ nĩmũke mũndũ ũngĩ akasya, kwani Gachagua ndiye anaambia polisi waanze vurugu? Kenya hakuna wajinga. Ũsu etwa Benedict Mũtuku, na wa mũthya nĩ MJ, MJ asya, may God protect Kenyans. Na ĩndĩ, I wonder how Kenyans are dying in the hands of the police, yet the government doesn't seem to care. Na ĩndĩ maũtũmani angĩ nĩngwĩtha ndisoma nakwata mwanya. Tũsonge na mbee. Mbunge nene kwĩ ũmũnthĩ nĩyoosa ĩsaa yĩima syĩkalonĩ sya ũmũnthĩ kũneenanĩsya maandamano ma ikw'ũ na wanangĩko ala makũsĩiwe kwĩ ĩyoo, mũthenya ũla wĩvanĩwe kwĩthĩwa ne wa kũlilikana muutĩa wa maandamano ma kũleana na finance bill ya mwaka mũvĩtu, ĩla yatiie maininiva amũika 60 me akw'ũ mokonĩ ma maovisa ma volisi. Kĩkalonĩ kĩĩ, ayumbe mũlengonĩ wa broad based nĩmaneena kwa wasya mũlũmu, maiweta ateti ana nĩmo manaũngamĩĩte maandamano aa, vala meenda silikalĩ ĩmwĩkĩe mbĩnĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, maimũkonany'a na kũvangĩthya maandamano aa. Nĩ ũneeni ũla ayumbe kuma syamanĩ ila syĩ ũleinĩ oyu maũvũthĩĩsya vala makũlya silikalĩ yĩthukĩĩsye maũnyungunyĩsyo ma amũika vandũ va kũendeea kũtũmĩa nzĩa nthũku sya kũaa kana kũũmĩsya amũika aa. Ben Mwaka nĩwaatĩĩa syĩkalo sya mbunge na atũmbanĩsya ĩ livoti. I hope you have all seen the order paper. Nĩ ũneenany'a ũla kuma mwambĩĩonĩ wĩelekele kasĩlanĩ katheu ayumbe mũlengonĩ wa silikalĩ ya broad based wa kũmwilĩla mavĩtyo ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ma kũsola na kũvangĩthya maandamano aa ma kwĩyoo ala makũsĩĩie ikw'ũ na wanangĩko wa malĩ ya mamilioni ma mbesa, maandamano ala manatwaiwe kaũntinĩ mbee wa 20. Nguthu ĩĩ ya ayumbe mũlengonĩ wa silikalĩ yĩtongoew'e nĩ ndongoi ala anini mbungenĩ, Junet Mohamed. It was not a Gen Z demonstration. It was a demonstration that was organized politically in this country, Mr. Speaker. And you can see where it happened. It took place in Nyeri. That is where Rigathi Gachagua comes from. It took place in Mathira. It took place in, what is, Kisii. I did say here last year during the impeachment process of the former deputy president that this is a dark man with a very dark heart. That is why, Honorable Speaker, we are asking the Inspector General of Police. It cannot rest at this. Nobody, not Kimani Ichung'wah, not Rigathi Gachagua, not the sitting members of parliament in this house, Honorable Speaker, who are doing this work, and some two senators, Honorable Speaker. And as the Honorable Junet Mohammed has said, if you look at the trajectory of violence and destruction that visited, you can associate that violence with a particular politician. Ateo amwe ma ayumbe ala me ũtetinĩ wa ũlei oyu nĩmavũthĩĩsya ũke wa ũno. Meweta no nginya mathĩna mũkũlĩ ala amũika menda mathĩnĩkĩwe nĩ silikalĩ meanĩw'e mbee wa kwambĩĩa kũtũla mũtĩ ateti ana vate na ũkũsĩ o na ũmwe ũũmakonany'a na maandamano ano. I, however, would also like to caution, we need to be also talking about the issues that have been raised by Gen Zs. Let us not trivialize this thing. I have seen there's an attempt to try and malign certain individuals out of yesterday's activities. Mr. Speaker, this was spontaneous and it was done across the country. There is a lot of hopelessness. There is a lot of desperation. And this is the thing which we should actually be addressing. How can we help our other Gen Zs? How can we help the young people? We should not continue condemning other people who do not have instruments of power. Namo ayumbe mũlengonĩ wa kyama kyeũ kya DCP ala mekĩte kũlwa na mũnini wa President Rigathi Gachagua mendee syĩtwa ya Gachagua ĩvetangwe vyũ ũneenany'anĩ ũũ, maiweta maandamano aa manatwaiwe isionĩ mbingĩ nthĩ nima. Nĩkwĩthĩwa ũũ nĩ wasya wa mũika nthĩ yonthe ũla silikalĩ yĩendee kũvũthĩĩsya. Was Honorable Rigathi in Homa Bay? Was Honorable Rigathi in Mombasa? Was Honorable Rigathi in Kakamega? Was Honorable Rigathi everywhere? The country is angry because the youth do not have a job. The country is angry because there's overtaxation. The country is angry because the government has refused to listen to them. Spika Moses Wetangula nĩwaumanĩa syĩko sya maovisaa ma volisi kũtũmĩa vinya ũvĩtũkĩte ikw'ũ sya amũika vamwe na ũng'ei wa malĩ ya ene nthĩ. Aiweta nĩ ũvathũkanu na mĩao na syĩko ii iyaĩle kwĩtĩkĩlw'a kũkitĩka o na vanini. Wetangula na ene nthĩ manenge ndaĩa silikalĩ na kũmĩkwata mbau. The events of yesterday should alarm all of you and all of us Kenyans that we need to speak to each other and make our country safe. It is wrong, it's unlawful, it's unconstitutional and unacceptable. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndĩlivotea vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kũthanthaw'a kwa silanga wa Tivũĩ kũya nzũkĩnĩ ya Kalakala, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nĩ kwawetwa ta ũunĩko mũnene kwĩ ndũa ĩno, na vala kĩw'ũ kya silanga ũũ kĩũtũmĩka nĩmanĩ na mĩsyĩnĩ. Mũlati ũũ, na ũla nĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, nĩwakathĩwa vanene nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ Stephen Nzue Mwanthi, vala waweta silikalĩ ya kaunti nĩyĩyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩweethĩwa na kĩw'ũ kya kwĩana. Ĩngĩ Mwanthi nĩwatũla mũtĩ andũ ala methĩĩtwe maivũa mũlati ũũ. Ĩtetha na mũthenya mũseo, vala tetha tĩendee na mũvango wa kwĩnza silanga wa vaa Tivũĩ. Tivũĩ yĩ Nzũkĩnĩ, sub-location ya Kalakala ward. Ĩla tĩendee kwĩnzĩĩwa nĩ silikalĩ ya Masakũ, tongoew'e nĩ ngavana Wavinya, na ithyĩ ĩteew'a mũyo nũndũ ũũ nĩ silanga ũkwata kĩsio kĩnene. Wasya vaa ĩtina nũĩthĩa kana yo kasilanga kanini watwĩnzĩĩte kĩndũ myaka ĩlĩ mĩthelu alika kĩvĩlanĩ ũũ, na yu nĩũkie kũ expand kenda wĩthĩe community ĩla ĩ vaa yonthe nĩyatetheka na kĩw'ũ kĩĩ. Nĩmatethekaa andũ kuma ũtũi wa Wendano, Kalaanĩ, Kĩtunenĩ, vaa Tivũĩ. Kũu nĩ silanga wĩtha wĩ na wĩa wĩtetheesya mwene nthĩ mũno. Na nĩ silanga wamina kwĩnzwa, nũĩkĩwe ĩla yĩtawa water sump. Vaa kĩw'ũnĩ nthĩnĩ, tĩĩkĩa solar na matangi elevated ĩũlũ, kenda wĩthĩwe ne kĩw'ũ no kĩnyuwe kuma ũtũinĩ. Nĩ kũtethya andũ ma kũũ vyũ. Kĩndũ kya mbee, twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ. Na kĩla kĩvo so far, kumĩla kyenziwe ĩla kĩaĩsye ũthela, ĩmini kĩĩ yamina kũilanjiwa ũũ, yĩthwa yĩna volume mbĩanu mũno ya kũtethya mpaka ĩvinda yĩ vaasa yũkĩte. Ithyĩ twĩ na ũtanu na twĩtũnga shukrani kwa ngavana witũ, ũla nĩ Madam Wavinya Ndeti. Twĩenda ũtũngĩa silikalĩ witũ mũvea mwingĩ mũno nũndũ wa kwona ĩtambya yu mosete. Mũvea mwingĩ mũno twĩenda ũtũnga kwa Ngai nũndũ wa ũmaveveea methwe na ũndũ wa ũtũtethya ũu methĩĩtwe naw'o. Kuma Madam Wavinya alika, ithyĩ nĩtwonete change kingĩ mũno. Syĩw'ũ nĩtũkomanĩte nasyo, tũnethaa na mwoo mwingĩ mũno wa kĩw'ũ, na nĩtwona aendee na ũtumĩlĩlyo kĩw'ũ kũu kwitũ. Atetheanĩtye mheshimiwa wa kĩsio kĩĩ kitũ. Ĩtetha na mũthenya mũseo, vala tetha tiendee na mũvango wa kwĩnza silanga wa vaa Tivũĩ. Tivũĩ yĩ Nzũkĩnĩ sub-location. Na ndisisya amwe ma maũtũmani menyu ala mwendee na ũtũma, ve mũndũ ũkwasya Gachagua anasumbuliwa bure, waongee kuhusu maandamano. Ni Igan Matungulu North Katulye Town. Ũngĩ asya Gen Z ala maw'o timo meũvunzya nduka na kwosa syĩndũ sya andũ, ala meũvunzya nĩ mĩkola yĩthongete vo, na silikalĩ nĩyaĩle kũkitana na mĩkola ĩsu. Nĩ James K, ngalĩko sya Lema kũya Kitui West. Nake mũndũ ũngĩ ũkwasya maandamano ma mũthenyanĩ wa ĩyoo meĩ maseo, ĩndĩ silikalĩ yatũma mbũlĩli. Nĩtwa Mũsyoka kuma kũya ngalĩko sya ya Thuĩ. Okay. Na ĩndĩ opposition nĩyo yothotheie maandamano na kũawa kwa asu manoowaiwe. Ũsu ndanawete ĩsyĩtwa yake. Na ve mũndũ ũngĩ ũkwasya, Mũtongoi TV, nĩnamũkethya, ngewa ya maũndũ ma maandamano mũthenyanĩ wa ĩyoo wa kũtũlwa mũtĩ nĩ silikalĩ maumanwe na Gachagua. Na ĩndĩ ndisisya ngalĩko ya YouTube, isu nĩ 23915, ndisisya ngalĩko ya YouTube, maũtũmani maku ala wendee na kũtũma. Ve mũndũ ũkwasya one term, etwa Mũsyoka Kakungi, na ĩndĩ nake Johnson Makau Masika akasya one term, na Denesco Ventures Limited akasya viongozi wasikize Wakenya, na ĩndĩ Benjamin Donald akasya wananchi wa kawaida inamaanisha hatuna serikali Kenya. Ũsu yasya tũina nthĩ. Okay. Ndisisya ngalĩko ya Facebook, nĩendee na kwĩna, ndisisya ngalĩko ya FB, ve mũndũ ũkwasya kana Gachagua ti we wotũlwa mũtĩ, kwoou silikalĩ yĩeke kũmwilĩĩla. Ve mũndũ ũngĩ nake ũkwasya nĩwendee na kũsyaĩĩsya ngalĩko sya kũya Ĩkombe Massive, me nthĩnĩ kabisa. Na ĩndĩ nĩkwatya nĩvika vau. Ehe. Na ĩndĩ ndisisya maũtũmani angĩ elĩ nĩ kenda tũsonge na mbee na ngewa ĩngĩ ĩmwe ĩkũkonya maandamano, nũndũ nĩkwathĩte kana nĩngũsoma ngewa ĩngĩ ya maandamano, na ĩndĩ nĩkwatya nĩ ya atongoi ma ũlei. Ve mũndũ ũkwasya, Erastus, ngewa ya Gen Z yaĩ nzeo 2024 yambĩĩa, ĩndĩ mooka malikĩlwa nĩ aandamani kana nĩ mbũlĩli ila syookie kwambĩĩa kũya, namo volisi moonũu mambĩĩa kũmoaa. Na ĩndĩ ũngĩ asya, kũya Matuu kĩla twonie andũ kũlika kĩsesenĩ kya volisi kya vinya, kĩndũ kĩu nĩkyo kĩtumiwe maathwa na kũawa. Ũsu yasya andũ maĩlĩte kwosa mĩao mokonĩ moo na kũlika isese kana myakonĩ mĩsese ta kĩsese kya volisi, ta ũndũ twonie kũya ngalĩko sya Matuu. Kũu Masakũ mĩtambo ĩ sawa, ndũnaweta ĩsyĩtwa yaku, na ĩndĩ nĩkwĩwa andũ me ũtũmani vaa kwa 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩnoona maũtũmani maku kwa mĩtũkĩ. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya nĩ kenda nĩkũsomea ngewa ĩ vano, twĩminĩa ve mũndũ ũkwasya niko ndani, andũ ma ũlei nĩmo mekwothothea maandamano. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ndongoi sya ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i nĩsyaumanĩa vanene syĩko sya maovisaa ma volisi kũnyamaaw'a ona kũvikĩĩa kũaa kana syĩko sya maovisaa ma volisi kũnyamaasya ene nthĩ kũvikĩĩa na kũmoaa kavindanĩ ka maandamano ma mũthenyanĩ wa ĩyoo ma kũlilikana amũika ala moowaiwe maandamanonĩ mwaka mũvĩtu. Maineena kavinda kala mathokeaa ala manakwatie maũmĩsye sivitalĩnĩ wa Kenyatta kũya Ilovi, atongoi aa ĩngĩ nĩmakũlya silikalĩ ĩmekĩe mbĩnĩ ethĩwa yĩona nĩmo manaũngamĩe maandamano asu. Caleb Kyalo nũkũlivoti. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na andĩki ma maũvoo, aa nĩmendaa silikalĩ kũeka kũvongela ngũĩ nthĩnĩ wa maũndũ meũkonya thayũ wa mũika ũla ũnaandamana na kwenda mbee masyoke nginya syĩko sya mwaka mũthelu sya kũaa mũika na kũnengane livoti yĩna wĩthĩanu ĩũlũ wa kĩla kyaendeeye na kĩla kĩendeeie mũthenyanĩ wa maandamano ma ĩyoo. Let's go back and have an open public inquest on everything that has happened before, because sometimes things happen, and when it's an opportune time, they are misused for political purposes. The three of us who are standing before you here have served as cabinet ministers before, and the Honorable Kalonzo Musyoka has served as vice president. We need to be true to our responsibilities and come forward and speak to the public and share the information that we have, so that these things are not used for politics. Na kwa sababu ya yale ambayo yalitokea jana, it is now enshrined in our country's history that the 25th of June, going forward, is a day that Kenyans will be looking at as one of those public days that we honor, like Madaraka Day and other days, the day of the Kenyan youth. And as I said yesterday, going forward, it will not be celebrated in infamy of the type we have witnessed, but it will be honored, and the future generations will be very proud. O ĩngĩ, Matiang'i nĩwenda silikalĩ weke ũmailĩĩla mavĩtyo ma kũkwata mbau mũika na kũvangĩthya maandamano, na vatili yake kũmasikata, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. It's very clear. As a lawyer, I can tell you that facts speak for themselves. We saw what happened when the Albert Ojwang demonstrations were happening. Even the goons themselves came out confessing. So please don't drag the opposition into things that are as plain as daylight. We know it. They will, of course, try and attempt to do this and the other. But even lying or insinuations require a little bit of intelligence. These things are very good. So we know where. And or actually, even lying requires a bit of common sense. Yes. Because the question is this. Ask yourself this. And then, by the way, we shouldn't make excuses about public responsibilities. Yeah. So if the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition? Kamata wote. Yeah. If you have facts about it, you are saying so and so is funding this, so and so is funding. Why are you telling us a story? It is a statecraft 101. Yeah. Government officials, whether they're cabinet ministers or anybody, should never, ever, ever, ever make allegations. Why? Because they have the instruments of power, they can act. So they make allegations and tell you, wananchi, to do what? Because you cannot arrest those people. Instead of telling us it's so and so is doing this, why tell us, arrest them and take them to court. Nĩmenda imwe wa ndongoi sya silikalĩ kũeka kũtanĩa na ene tangi, nũndũ makekwosa ĩvuso ya syĩko ite mbaĩlu, na ĩngĩ ĩvuso ya maandamano, na kũoa kwa mũika ũũ, na kũlikya ũteti nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩnĩ. That we have state-sponsored loot. When President William Ruto toured Nairobi, I think he was here for 1 week. All the leaders saw the goons that came out, that were financed by both the president's team and the governor's team. 1 week, everywhere they went, we saw what the goons did. Many of them were seen being paid. lining up. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Maũvoo mbeange nĩ mwendonĩ wa saa 3:30. Kwa oyu twĩvika vau, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Sharon Ndinda aandĩka maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.